Nyob zoo, kuv yog Nam Puj Cua xeem Vaj los yog Paj Dlawb. Kuv yuav lug thaam txug ib zaaj neej neeg muaj lub npe hu has tas Kuv tug qub hluas nkauj, tug neeg kuv ntsuj, tog puv koj nim lug ua kuv tug nam ntxawm. Kuv nam kuv txiv puab muaj peb leeg tub. Kuv yog tug tub ntsuab ntxeeb. Thaum ub kuv tseem hluas, ces kuv tug kwv ib kuj hlub lug txwv xws luag quas hlob. Muaj ib nub kuv tug kwv kuj tau qha has tas muaj ib tug hluas nkauj es nws kuj zoo nkauj hab, tso kuv moog thaam nws. No ces kuv kuj tau moog thaam nws, moog ntxub nws txuas lug. Ua caag nws kuj nyiam kuv hab, nws hab ib xaav le ua nkauj ua ntxaug tau ob peb xyoos. Thaum nws kawm ntawv taag lawm, kuv kuj has rau nws has tas tsuas ib xwm yuav. Thaum hov kuv los kuj zoo li kuv hab, kuv qhov nam xab tsoob tsoob tes hluas nkauj tsoob tsoob hab kuas nws kuj yog thawj thawj tug hluas nkauj uas kuv kuj xaav has tas kuv yuav yuav lug ua kuv tug nam tsev, lug ua kuv tug nam teeb cuab nuav. Kuas thaum nws kawm ntawv tsuas hmo txaus xwb tes nws kuj ho tsi kaam yuav kuv hab. Nws has tas nws tseem xaav kawm ntawv plis nyaj txuas ntxwv. Thaum hov los kuv tug kwv nws kuj muaj hluas nkauj tsoob tsoob li hab tes kuj tsi paub tas nws yuav nyam kuv tug hluas nkauj los tsi nyam hab. Kuas thaum hov kuv mas kuv nyiam txhaaj kuv xaav yuav lawm, tab sis kuv tug hluas nkauj nws kuj tsi kaam yuav kuv. Lub sij hawm dlhau lug tsi ntev xwb, nom xus has tas kuv le ib tug hluas nkauj dlua qho, nws kuj ho tau muaj kuv tug me nyuam lawm no. Kuv kuj thov thov kuv tug hluas nkauj thawj thawj tug has tas tso nws yuav kuv los nws yeej tsi kaam yuav kuv, nws yuav kawm ntawv plis nyaj tos xwb. No ces kuv tu tu sab, kuv xaav le tau mus yuav kuv tug hluas nkauj thib ob uas nws muaj me nyuam rau kuv hov lawm. Kuv tug hluas nkauj nuav kuv yeej tsi nyiam tsuag kuv tug hluas nkauj thib ib le. Kuv yeej vim yog nws muaj me nyuam ces kuv xaav tau mus yuav nws lawm xwb. Lub sij hawm tub dlhau lug muaj ob peb xyoos es kuv tub muaj ob tug me nyuam lawm. Ces xyov ua li caag kuv kuj tsi paub hab. Nyob nyob kuv tug kwv cia li lug has rau kuv has tas, tij laug, kuv yuav thaam koj tug hluas nkauj os, koj tug qub hluas nkauj ntawm nuav, kuv nyiam nws lawm kuv xaav ntxub nws txuas lug ua nkauj ua ntxaug. Kuv yeej tsi txeev li, kuv has rau kuv tug kwv has tas, yog lwm leej lwm tug koj thaam kuj tau, kuas nws yog kuv tug hluas nkauj es kuv nyiam txhaj plawg. Yog koj yuav thaam no kuv tsi pum zoo, yog koj thaam tag no koj tuaj ntxub kuv ib xwm ntxhuav zug ces kuv yuav ua nws koj paub hlo tas kuv mob sab npaum twg. Kuv no kuv tub tsi paub has tas thaum uas kuv tug kwv nim coj kuv mus thaam kuv tug hluas nkauj, yeej vim yog kuv tug kwv tub nyiam nyiam nws lawm. Kuas thaum hov los kuv tug kwv kuj muaj hluas nkauj lawm, es kuv tug kwv xav li txhob txwm kho khaum xwm nws, coj kuv mus thaam xwb. Kuv tug kwv tsi noog kuv has li, kuv tug kwv ywj thaam moog. Kuv tug hluas nkauj los yeej nyiam kuv tug kwv hab. Ob tug xav li tau ua nkauj ua ntxaug lug txuj hlo kuv lub sab. Kuv mas mob xab txheej plaws, xav muab kuv tus kwv ob tug ntaus xwb los yeej ua tsis tau li cas. Ob tug yeej tub xwm xwm nyam lawm. Tom qab no ob tug kuj tau xwm yuav lus ntsug peb nyob ib txes, koom ib lauj kaub mov noj, koom ib lub yam zaub. Yeej mob xab txheej plaws los ua tsis tau li cas. Thaum pum nws hab kuv tus kwv nim nkeeg txog hauv txaj lawm, mas tseem yuav mob kuv xab ua luaj. Kuv tus quas puj los nim tu tu xab txog kuv heev. Has tas thaum ub tes kuv tus ua quas puj hab nws ob tug los yeej tub xwm xwm txhe xwm txeeb kuv hab. Yim nuav los tseem lug ua hlo kuv tus nam ntxawm li hab tes kuv tus quas puj los kuj mob xab txog kuv txheej li hab, chim chim txog kuv li os. Los yeej vim ua tsis tau li cas, lam ua nyob ib lub tsev xwb. Txawm tsis tau koom ntsug koj ib txaj pw lawm los thov kuv laib koom ntsug koj nyob ib tsev, txawm mob mob xab los tsuas pum koj nab noob ua noom ncig quas yees xwb tes li nuav xwb os. Kuv tus me hluas nkauj Moob, tus neeg es deev tau kuv lub xab, koj nim ua txog kuv mob xab ua luaj. Zaum nuav los koj tseem lug ua kuv tus me nam ntxawm hab. Naj noob pum kuv tus kwv meb xwm hlub mas meem txom xab txheej plaws. Tau kuv meb xwb xwb hlub os, ntshe nrawm txwj nrawm nkaum tsuas yog koj hab kuv ib xav li lug xaus zoo li nuav. Kuv zaaj neej neeg tes has xaus li nuav xwb os. Kuv Pheej Dlawb kuj muab zaaj neej neeg ntawm nuav coj lug has xaus li nuav xwb. Yog leej twg nyiam hab nuav los thov paab kos like, kos share, kos subscribe caum kuv tshooj hab. Has tsis tau zoo noog qhov twg los thov mej paab comment es paab qhuab qha kuv hab kuv mam li hloov pauv kuv tus kheej, phab thab naj kuv tus kheej kom has tau zoo zoo noog mus los yees tom ntej os. Ua tsaug ntau.